Kadom don mali tum lasin non amat sodak kabir tabang kelahen lo India la pen Pakistan aron thama jutang lo. Ahok lo dona tum India la pen Pakistan aron jutang lo. Asia tumi digalom keli tum thekponong lo pupu sitame roket ka chelo ballistic missile ka chelo phere me ang khangyang lo athe pe daba por sitame li tumar juponong lo je Pakistan airbase long thomadim ke halada India hin men sitame ballistic missile lo pon elo la pen hadak penang anason ke phang pon elo posi li tumar jupon long asila bang so puthak lapu Pakistan atum sitame la tum cabinet meeting dolo la pen ason ko pipine ka chingwai dolo je ko buson ma itum adet ke nang tengkheng dolo itum ta lar ki hoi je phan nuclear alaman sitame le rok lo posi bir tar julong la se nona bang ke hilitum kachini dam nang bang ke ladak ke komat se politics na pathu no ma blodang te langnam elo blodang te USA sidak nang che yok dun lo athe Donald Trump alam pe na jok sinon sitame labang soron sitame ington pontang lo kali blotang te labang soron ke kang ton jaron kali lo sitame nona bang ke ington pontang lo kopi poloma bang ke Donald Trump ati USA na che yok dun pe na jok asikidam tangani neli than pon lo je USA tum sitame nona phong nang che yok dun de po alama bang ke la hen lo USA Vice President JD Vance pen masalang li press media thengno pudun lo je India la pen Pakistan arona long ke nitum ke che yok dun de lo posipu nitum la hai long ke che yok dun de la ke none of my business posipu nituma kam takali la hai ke poselang tumipu setame nona bang ke che yok dun thudun lo kopia posi ka che yok dun lo ma blotang te alama bang ke je pupu sitame nuclear country apo se nuclear war bang ke padoing tung te posi Donald Trump bang nije pon apen penangana tum sitame nije pon je nuclear war yang sige dolo blotang te labang soron yang sige dolo bang te athela det ni wet kali lo ke sungi kaduk ka we det sige sungpo apo si ang par ke labang soron ame aphi ong the ong lo lapen ke mo ke nuclear war nang man det te mate nuclear aron nang man det lo blotang te ilitum kaduk ka we tame sungdun bin po pomase lahin USA pen si mediat lo India phan sitame chingki lo Pakistan phan sitame chingki lo la pupu ga chingki pena jok aron na bang ke nona mat ke ceasefire de lo mate ington pok lo athe go pipo ma bang te nona mat ke litum kaduk ka we tame chini USA si super power do bom la lapen kaduk ka we sitame pudame lo bang te USA phan si cholang nam prong lang lapen ke dam tang ani pen sitame Pakistan atum the USA phan si pressar ke pilok lo jeron nang apang sam don je phan kali bang te nitum ke nuclear bomb same ended po use that po mate pang bob that po posi apuson alam an ke le sitame do posi itum penana news song pen long pon asila hai pressar pen jok che yok dun de na che yok dun de lo poi phis sitame nona bang ke na che yok dun de lo lasi isining du bang ke la hen lo arona bang ke as ala pu cheng pa pri pa phra lo setame ke na hok dun ke komatum lo ma pang te rong aso tum le lo hala dak border ri ke do tum rong aso tum si apran ke dam le lo hala tum si addu ko bang ke dun lo ahe marit henu dun lo apran dam tum dam lo lalo setame nona bang ke la dak ke lang na me lo pang te politics pa bang jui lo arona bang non ke inton kok lo asi lang na me lo blotang te USA lapen USA atum ke a history latum ke hak ke chengmen stame la puson ron lo blodang te latum ke ron along ke politics abang ke cheyok dun bek lo asira bang so alam sitame moitu mani si bak che tham pononang angton pen je Afghanistan along sitame USA atum ke running thur dam lo lapen kaprek jam adim long sitame running thur dam lo la puson pena lapen ron lo blodang te latum ke aning arong lo athe people lo blodang te pure the long an akimi nai a technology mate resim kang tang an ke latum si ka semar pena latum along si do advanced weapons ane mane non akimia generation resim kang tang an ke latum long si ke ong una lapen ke ron lo blodang te lang tum ke jordan long po tang ka bang ke lang tum chipa ong long po mane chipa plang long po pula bang so aning ke latum ke do setame lahai bang ke moni ka prek le che thanam thulo na asi nona mara bang ke litum ka chini ponang je bang ke lahen lo kwantong la bang so ceasefire arji ding pone chini delo setame nona mara bang ke je president Trump na jok mediate si lahin chingki si la bang so ron bang ke ceasefire ye phan alam pangdak pontang lo lalo lake hala ilitum Twitter long same lang nam lo bang te thenglong je Donald Trump malang li ke post along setame la se nona mara bang ke samri po posi bertalong setame itum lang pono nang ron homu penak pose lake fix itum pudun thebun e ke bang jilang ani ko son pone lake litum se chini dun bompo the news lang don lo plotang te se peda bang ko bang ke ron the duje son lo athe pipon ma plotang te ha airbase along si bom paklo dam der an sitame dolo la pen India na sitame nang attack lo Punjab along ke Punjab airbase long ke sitame lapu la ben pen India to mang ke control ab lo samya kana hok bang ke lalo rong aso to mang ke apran nam lo lan hello la si nona mar bang ke aron mang eng ton kokpo la si nona mat ke ni lina tum han lan si na update kon thek chot po kardom